Seharusnya lewat 25 tahun itu bibinian itu sudah mikirakan kawin. Apalagi sampai umur 30-an, 35, maginnya ai tuha banget. Manisan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi bersama ulun Rudi Restu Bumi di channel Rudi Restu Bumi, dan masih dalam pembuatan konten malam ini, malam Jumat. Jadi kita santai aja, kada manggas lah. Tema pembahasan kita malam ini, wayo, tema pembahasan aja. Nang kita pandirakan malam ini yaitu berkaitan dengan mencari pasangan, mencari jodoh, dan yang lebih khususnya itu kenapa ada orang nang terlalu pamilih, terlalu pamilih dalam mencari pasangan. Itu sesuatu yang bagus untuk kita bahas. Seharusnya ini ada kawan ngobrol, jadi kena kita bahas pulang tentang kenapa harus pamilih ini. Jadi sementara ini ulun handak bapandir dulu, menurut deskripsi ulun ada beberapa orang nang pamilih. Pamilih itu wajib pang, karena sangat dianjurkan. Ujar Nabi, pilihlah agamanya, habis itu keturunannya, apalagi, dan sifatnya itu, agamanya, bobot, bibit, dan bebet. Nah, itulah. Orang baik-baik kah inya? Agamanya kaya apa? Dan inya tuh sugih kah kada? Nah, itu. Mamilih kalo kita. Nah, itu pamilih. Kita handak mamilih. Sedangkan kita kaya apa? Coba pikirakan dahulu. Pikirakan diri kita nih kaya apa? Kita baguskah kita nih sudah untuk dipilih? Kita nih baguskah dipilih jua? Kita handak mamilih orang, sedangkan kita nih masih kada pantas lagi untuk dipilih-pilih. Termasuk pilihan ke-10 gin mungkin kada jua. Jadi kita kada usah mamilih. Kalau kita sendiri dirasa belum pantas untuk dipilih orang lain. Nah, itu. Ada beberapa kawan, mungkin statusnya itu, apa ya, jomblo kronis yang sedang mencari jodoh. Mungkin ada juga kawan ulun yang sudah dua kali bebini gagal, ada yang tiga kali bebini gagal, ada yang sekali bebini gagal dan itu berhasil. Karena kenapa? Karena inya kada memilih. Yang gagal itu kenapa? Karena inya kada bisa. Niatnya inya kawin tuh apa? Nah, itu. Niat inya kawin pertama itu apa? Untuk mencari jodoh itu apa? Itu yang kita lihat dulu. Yang anehnya ini, umur sudah tuha. Seharusnya lewat 25 tahun itu bibinian itu sudah mikirakan kawin. Apalagi sampai umur 30-an, 35, maginnya ai tuha banget. Ingat umur, babinian ai. Ikam bujangan, tuha, mungkin lambat, makin lambat ikam kawin. Tapi lalakian, semakin dewasa inya, semakin umurnya tuha, semakin dewasa inya. Amun babinian kelambatan kawin, entahlah, Mungkin ada pendapat lain, bisa pian tulisakan di bawah. Kenapa sampai bebinian lambat kawin dan kenapa sampai lalakian lambat kawin? Ada beberapa kasus memang banyak orang memilih masalah jabatan, masalah gawian, muhanya. Muha tu kada kawa ditawas, kawan ai. Model nang kaya ini nah misalnya, handak dijadiakan Anjasmara, handak dijadiakan Baim Wong, kada kawa. Itu kehendak Allah sudah. Kehendak ikam kaya apa? Kita syukuri yang ada nih. Muha nang kaya ini kan kawa dibawa ka saruan, kawa dibawa ka pangantinan gitu nah. Sedangkan ikam misalnya mamilih muha nang liwar kaya artis, muha ikam tu kaya apa dulu pikirakan. Bungas kah kada kah? Mun muha ikam jua standar haja, kada usah mamilih. Makin tuha, makin tuha siapa lagi nang handak? Palingan kena binian ai, mun ikam lambat kawin, talaki nang balu. Ikam terlalu pilih pang. Habis tapilih yang bangkung, jar urang tuha bahari. Nah, ini sekadar papadahan aja pang. Mungkin kaina kita bapandiran masalah jodoh ini lawan kawan yang cocok untuk dipandirakan podcast di sini lah. Oke, untuk sekian, untuk video malam ini sekian dulu. Sampai tasalah-salah ulun lah. Mungkin kena kita lanjutakan lagi. Mungkin lain waktu. Semoga video ini tidak menyinggung siapapun, cuma memadahi, cuma dipikirakan lagi agar kainanya kita kada jadi pemilih gitu nah. Tapi alhamdulillah kaya ulun nih sudah beristri dan alhamdulillah handak beisi anak jua sudah parak. Jadi tujuan berumah tangga itu adalah bukan mencari kawan hidup, tapi partner, rekan kerja, seperti kaya rekan kerja. Mun kawan hidup aja, kawan hidup aja. Ibaratnya kapal tuh kaya kita saikung mangamudi, saikung maanu layar, nya kaya itu nah. Ulun ni bisa mamadahi karena ulun tahu, karena ulun suah gagal. Mungkin karena itu jua ulun, semakin kita gagal, semakin kita bijak. Oke, kawan. Nah, sekian dulu video dari ulun. Semoga yang jomblo lakas mendapatkan jodoh. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.